Dhuhur karepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya ketiduran, subuh itu ketomanan. Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang, apa gunanya? Hidup bagaikan bhungkana pao. Napa maksoddhâ? Bhungkana pao nèka makè la rajâ, kèng mon tadâ' buwâna, tadâ' paraddhuna, Ka'. Orèng nèka mon la niyat nèka mantep, pa' ta' dhâddhi, pagghun ètolès bi' Allah. Padâ bân sampèyan pangajiyân mangkèn, engko' kèng ngajhi, kana'. Satèya pokok engko' èpateppa' ko', mabhâghusân niyat ko' ngajhi. Dâpa' kanto, pa' ta' ngèdhâ. Iyâ ta' topa apa? Kapan ngèdhing? Kemma holil la kana'. Adâ' molè bhâi koca'na ghântheng ko'. Iyâ ta' tageppok jhâ' ngèdhâ. Polana niyat la karè mantep ngajhiyâ. Dâpa' kanto, pa' ta' ngèdhâ. Ghânjhârânna persis bân sè ngajhi. Mangkana mon bâdâ sè tèdung, jhâ' jâgâi, nyarèyaghi bhântal bân sapo. Mo-temmo lagghu' sobbhu. Ongghuwân. Nèka mon kèng ta' ngèdhâ. Mon kèng ka niyat, iyâ enjâ'. Ca'na sapa kana'? Ca'na Tad Holil malem makè tèdung ollè ghânjhârân. Oh iyâ, mon dâ' iyâ ngèbâ bhântal bân sapo. Mon kèng entara tèdung, billahi molèya bhâi ko'. Bhunten, mon kèng èkaniyat, bhunten. Sungai madu dan susu, tilam sutra berbulu. Aghellâ' polana berbulu rèya. Surga tempat manusia yang bertakwa, yang bertakwa. Tetapi sebaliknya, insan yang penuh dosa akan dicangrep di neraka. Api yang membara membakar tongkengnya. Lanjut, ya, kok. Mon èpabhuruwi ayat cengngeng pana lagu, lanjut, ya, kok. Pasèra sè nyoso ka rèng laèn sampè' lèma kalè sosowan. Lèma kalè sosowan nèka lèma kalè kenyotan, colo' nèka leppas dâri soso. Na'-kana' kènè' nèka. Nyoso, saratta kodhu sabellum 2 taon. Mon omor saghâmi' makè nyoso. Saghâmi' bulân, Bu', abu ka. Mon saghâmi' bulân kan lebbi dâri 2 taon. Jhâ' 2 taon 24 bulân. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alaiha. La nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit taqwa. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus ajunan sè molja Kiai Haji Muwafiq sè sanget bhâdhân kaulâ hormati, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Basit, Kiai Haji Sumhari, ajunan Kiai Syafi'i, ajunan Kiai Saifuddin, ajunan Kiai Hasan Basri, tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Abdul Karim. Bân dâ' sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu, karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon hadir. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo pinisepuh, secara istimewa pemangku dhisa sejati ajunan sè molja Bapak Saifuddin, Bapak Syafi'uddin, beserta seluruh jajaran parabut-parabut dhisaèpon, sè nyeppowè dusun, sè nyeppowè kampong Bunut, bân sadhâjâ para seppo, bân seluruh jajaran jamaah Masjid Husnul Khotimah dan ibu-ibu muslimat yang hadir. Ngèrèng sè partama, kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor dâ' ka Allah. Sampè' sa'at samangkèn Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng iman bân Islam sè èpacekka' è dâdâ bân è atè kaulâ ajunan. Sè ka'dimma kalabân iman bân Islam ka'dinto kaulâ bân ajunan sareng Allah èjhânjhi'i bhâkal dhâddhi orèng salamet è akhèrat. Torè sami-sami mènta bân anyo'on dâ' ka Allah, samoghâ'â iman bân Islam sè cekka' è dâdâ bân è atè kaulâ ajunan ta' èbu'-dhâbu'â, ta' èla'-kala'a, ta' èbut-cabuta sareng Allah, sampè' kaulâ bân ajunan sèdhâ dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah. Mangkana kaulâ ajunan sareng ulama èpakon pabânnya' maos, "Ya Allah biha, ya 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 Allah bihus." Mandhâr sadhâjâ sè hadir sèdhâ dâlem kabâdâ'ân asango iman Islam. Manabi iman bân Islam ka'dinto èbhâkta sèdhâ, maka kaulâ bân sampèyan ta' kèra burung, pastè bhâkal maso' sowarghâ. Allahumma. Bilbi mangkèn maso' kaulâ ajunan dâ' ka bulân Rejjeb, bulân sè èmoljâ'aghi Allah, èpakon pabânnya' maos, "Allahumma barik lana fima razaqtana." Ajâ duwâna ngakan, Bu'. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana. Semoga bi' Allah èpabarokah è bulân Rejjeb, amin. Èpabarokah è bulân Sya'ban, amin. Mandhâr omor kaulâ ajunan èpadâpa'a ka bulân Pasa, amin. Bânnè coma bulân Pasa è adâ', tapè ali-bâli bulân Pasa mandhâr kaulâ ajunan ghi' èpanyapo'a, amin. Èpalanjhâng omor sè barokah. Ta' sèdhâ mon ta' dâgghâ' asango amal kabhâghusân sè bânnya', bân ta' sèdhâ kacuali lastarè atobhât dâri sadhâjâ dhusa, bân ta' sèdhâ kacuali acango dhâbu, "La ilaha illallah." Amin, Allahumma. Ngatorraghi shalawat bân salam manossa sè palèng agung, makhlok sè palèng molja. Pasèra? Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma demi untuk nambâ parasaan cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ sareng ajunan è dâlem sataon saten-bhuntenna ka'dinto du kalè maos, du kalè nyebbhut, du kalè abâdâ'aghi acara rajâ sè terkait kalabân Ghustè Kanjeng Nabi. Sè partama, dzikra Maulidir Rasul, ngènga'è kalahèranna Ghustè Kanjeng Nabi bulân, sè nomer duwâ', dzikra Isra wal Mi'raj, ngènga'è Isra Mi'rajja Ghustè Kanjeng Nabi bulân Rejjeb nèka termaso' bulân sè èmoljâ'aghi Allah èsabâ' è dâlem Al-Qur'an. Mangkana Allah adhâbu sanèka, "Inna iddatasy syuhuri indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah, yauma khalaqas samawati wal ard, minha arba'atun hurum. Dhâri 12 bulân sè èghâbây bi' Ghustè Allah, bâdâ empa' bulân sè èmoljâ'aghi sareng Allah. Sè empa' nèka tello' apolong, sè sèttong apèsa. Napa sè tello'? Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, sè tello' nèka apolong. Kata orang Arab, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Camplong sejati, takèpè', takaè'. Ente' nemmo takèpè' jâ' è dimma sampèyan? Bânnè takèpè', Dzulqa'dah, kèng polana diapit duwâ' lebbârân, èkèpè' duwâ' tellasan, pas ènyamaè bulân. Polana nyamana takèpè', akhèrra orèng abângona roma mon bulân takèpè', la cong tunda ghâllu ka bulân rajâ. Arapa, Ka'? Tako' takèpè'. Ongghâ'â ka Malaysia, jhâ' ongghâ bulân satèya, na' bulân takèpè'. Arapa, Ka'? Ampo takèpè'. Sampè' sè abinèya burung. Jhâ' kabin bulân satèya, na'. Arapa, Ka'? Tako' takèpè'. Sè abinè tako' takèpè'. Jhâ' ghellâ'. Dzulqa'dah nèka bulân sè èmoljâ'aghi sareng ajunan Ghustè. Bâbhunten, Tat. Bulân takèpè' nèka mon abângon roma nèka ta' jhâjâ. Mala bânnya' musibah, kalowarga lakè binè biyasana pahatellaghân. Bu, mon sampèyan abângon roma bulân takèpè', ongghâ ka Malaysia bulân takèpè', akabin bulân takèpè', pas nemmo musibah, bânnè marghâ bulânna, kèng polana ghulâ bân sampèyan ampon jhubâ' panyangka dâ' ka Allah terkait bulân takèpè' nèka. Mangkana Allah ka'dinto adhâbu dâlem hadis qudsi, "Ana inda dhanni abdi bi." Sèngko' jâ tergantung prasangka'anna kabulâ ka engko'. Mon bi' manossa Allah nèka èsangka bhâghus, bi' Allah bhâkal èberri' kabhâghusân. Kèng mon bi' kaulâ sampèyan prasangka Allah nèka bhâkal majhubâ', mon bulân satèya kana' ta' bhâghus, maka bi' Allah kata' bhâghusân nèka bhâkal èparèngè. Bânnè marghâ bulânna, marghâ kaulâ ajunan andi' prasangka jhubâ' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana jhâ' ampo ra-noraè jhubâ'. Paham, Bu'? Sampèyan sè nolè, Bu', pana mèmpè, engko' kèng kapatè'ana ngara kana'. Arapa, Bu'? Ghighi mèmpè pongka'. Cang sapa sè mon ghighi apongka' kapatè'ana jâ, Bu'? Ghu'-lagghu' obâ. Iyâ sampèyan mon èartè'èn ghighi pongka' rè kapatè'ana, kapatèyan ongghu, bânnè marghâ mèmpèna. Sampèyan ampon andi' prasangka jhubâ' dâ' ka Allah, bahwa Allah bhâkal masèdhâ sala sèttong kalowargana panjhennengngan. Nèka sè adhâddhiyâghi kaulâ bân sampèyan ollè musibah. Mangkana, ghighi pongka', palèng kèng nemmowa pèssè rè. Ta' nemmo, ngala' derrep. Iyâ, mon ta' nemmo. Sènga' jhâ' ampo prasangka jhubâ', Bu', ghi. Bu', mèmpè jhubâ' nèka adâ' artèna. Sè bâdâ artèna nèka mon mèmpè ghântheng. Amèmpè atemmo bân Kholil Yasin, dâ' iyâ. Sala mèmpèna ghântheng, orèngnga ghântheng. Arapa lo' parcajâ jhâ' engko' ghântheng? Sampèyan parcajâ, ghulâ ta' parcajâ. Dhâddhi mèmpè jhubâ' nèka asli adâ' artèna. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, "Man ra'a minkum fi naumihi syarran." Pasèra orèng bunut, pasèra orèng sejati sè mangghi mèmpè jhubâ'. Maka mon amèmpè jhubâ' sampèyan kadhi napa? "Falyanfuth an shimalihi tsalatsa." Èpakon acopa ka kacèr tello kalè. Sampèyan amèmpè jhubâ', Ka'. È lem mèmpè nèka, amèmpè ghighi èpongka', amèmpè èkarobbhui kaju, amèmpè tabâng ap-sa'ap. Maka sampèyan pas ngèdhing tengnga malem, Kanjeng Nabi adhâbu, "Falyanfuth an shimalihi tsalatsa." Acopa ka kacèr tello kalè. Juh, juh, juh. Kèng jhelling ghâllu tako' binèna bâdâ sè kacèr. Ebbâ' mowana dhâggi'. Iyâ, mon sampèyan pas acopa ka binèna, kan bi' binèna èpakepprok. Pan kalagghuna sè lakè' pas alagu, "Semalam aku mimpi ditapok tiga kali. Polana acopa ka kiri, pas teppa' ka tang binè." Kok. Dhâddhi, acopa ka kacèr tello kalè, pas adu'a sanèka, "Allahumma inni a'udzubika min sayyi'atil ahlam." Mon sampèyan ca' Arab ta' tao, ca' Madhurâ padâ. Mon ta' tao ca' Arab, jhâ' paksa'aghi, tako' marèna Allahumma pas cengngeng. Sampèyan la nyo'on, "Ya Allah, dân ghulâ nyo'ona raksa dâ' ajunan Towan, dâri sadhâjâ kajhubâ'ân-kajhubâ'ânna mèmpè. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "La tadurruhu syai'a," maka mèmpè ghellâ' ka'dissa' ta' kèra abahaya'aghi ka sampèyan. Jelas, Ka', ghi? Pokok mon mèmpè jhubâ', jhâ' artè'è. Mon èartè'è sampèyan ollè kajhubâ'ân. Bahaya sampèyan. Sènga', Bu'. Jhâ' ampo ngartè'è parkara jhubâ'. Mon ngartè'è parkara jhubâ', kajhubâ'ân nèka bhâkal tomèbâ. Karna Allah sè ajhânjhi, "Ana inda dhanni abdi bi." Sèngko' jâ tergantung parsangkaan tang kabulâ ka engko'. Maka, mon èsangka jhubâ', kajhubâ'ân nèka bhâkal èparèngè. Dhâddhi, bâdâ'â napa bhâi, ma'naè bhâghus kabbhi. Insyaallah kaulâ bân ajunan èparèngè kabhâghusân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Sènga' mon mèmpèyan, tang ko' mèmpè tang sendal taporop, kan? Palèng tang kaka' mènè wonè. Cem-macem, Bu', jhâ' ampo prasangka sanèka. Palèng tang sendal taporop, kana' palèng ko' kèng andi' ana' polè, la dâ' iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, jhâ' ampo ra-noraè jhubâ'. Karna ghulâ bân sampèyan, jhâ' ghulâ bân sampèyan cè' lebura ra-noraè. Napa-napa polè kèng pas mèmpè, jhâ' orèng matèya, mon bi' rèng camplong rè ètoraè. Sapopona maso' ma' sakè'. Alè' sapopona nyandhâ' pas ngoca', "Ghibâ molè bhâi, jâ. Ta' kèra abit, jâ." Mè' ètemmo, Lè'. Ajiyâ kopèngnga la kèro', jâ. Aramon kopèngnga kèro', Bu. Kapan mandi'i mayyit molè, dhâddhi jhârângkong mon aro kaè. Dhâddhi mon, mè' ètemmo, lèca'. Haram lèca' ko' sè mandi. Terros, dhâddhi mon lèca', Bu, sè dhâddhi jâ mon ghârrâ. Hahaha, ko. Mon lèca' jâ lo' dhâddhi. Jhâ' ghellâ' pentong bân arè bi' ko' kakè-kakè. Sampèyan sampon ngoca', "Oh, Allahumma sholli ala Muhammad." Anè' kènèng tèdung bhâi, Lè', jhâ' ngèdingngaghi, kakè. Tèdung makè ta' ngartè, kakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. 27 Rajab, Nabi Muhammad Isra dari Masjidil Haram dâ' ka Masjid Bunut. Bânnè Bunut kanto, Bunut Masjidil Aqsa Palestina, ngghi. Makanya kalau dulu yang sekolah madrasah ibtidaiyah nèka setiap seminggu sekalian ada pelajaran namanya Aqidatul Awam. Di akidah nèka èsebbhuttaghi, "Wa qabla hijratin nabiyil Isra min Makkata lailan li Qudsin yudra, wa ba'da Isra'in uruju lis sama hatta ra'an nabiyyu rabba kallama." Kanjeng Nabi sèttong bâkto sareng Allah èpajhâlân dâri Masjidil Haram dâ' ka Masjidil Aqsa, Palestina. Lah, ini yang disebut dengan Isra. Isra nèka perjalanan malam dari Masjidil Haram dâ' ka Masjidil Aqsa. Mi'raj, ongghâna Ghustè Kanjeng Nabi dâri Masjidil Aqsa dâ' ka langngè' sèttong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto', sampè' Sidratil Muntaha, sampè' dâ' ka Mustawa, lalu Nabi Muhammad apangghi kalabân ajunanèpon Ghustè. Parlo èkènga'è, Bu', tè. Nabi Muhammad apangghi bân Allah è attas, ka'dinto bânnè nonjhu'aghi Allah bâdâ è attas, bhunten. Ngghi? Karna kaulâ bân ajunan Ahlus Sunnah wal Jamaah ka'dinto mempunyai i'tiqad, Allah ka'dinto ta' bhuto tempat. Mon Allah nèka bâdâ è attas, maka berarti Allah nèka bhuto tempat. Mon Allah bhuto ka tempat, berarti Allah nèka apes. Bhunten, Kanjeng Nabina sè bâdâ è attas, Allah bhunten ta' bhuto tempat, bânnè bâdâ è attas. Jelas? Karna mangkèn bi' na'-kana' dhât-ngodâdhân, gara-gara Kanjeng Nabi atemmo è attas nèka pas èkabâlâ Allah bâdâ è attas. Pemahaman di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah, ka'dinto bâdâ sè ngoca'aghi Allah nèka bâdâ è attas. Buktèna, Isra wal Mi'raj Kanjeng Nabi ongghâ ka attas pas apangghi kalabân Allah. Kanjeng Nabi apangghi bân Allah è attas, bânnè nonjhu'aghi Allah bâdâ è attas. Kanjeng Nabina sè è attas, Allah bhunten ta' bhuto tempat. Lah mangkèn bi' na'-kana' dhât-ngodâdhân ampon nèngghu sinetron, pas ampon ngoca', "Saya pasrahkan urusan saya sama yang di atas." Majâdhi'â è attas, yâ. Enten, Allah nèka bânnè è attas, paham ghi? Kalau Allah mempunyai sifat tinggi, èngghi. Tapè mon Allah èkabâlâ bâdâ è attas, ka'dinto secara ta' langsung kaulâ bân ajunan tahqir, ngèna dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Loh, mon Allah nèka bânnè bâdâ è attas, Kanjeng Nabi Mi'raj nèka ongghâ ka attas. Kanjeng Nabi èpaongghâ dâ' ka attas bânnè kèng polana Allah bâdâ è attas, kèng langngè' bân penduduk langngè' para malaèkat ka'dinto iri dâ' ka bhumè. Polana bhumè ètèngghâ' makhluk sè palèng molja. Akhèrra malaèkat bân langngè' anyo'on ka Allah, ma'lè Kanjeng Nabi Muhammad èongghâ èpaka attas. Lamon Allah nèka lo' è attas, orèng adu'a mè' èro adhep attas. "Ya Allah, kalau dia bukan jodoh saya, jodohkanlah dia dengan saya. Kalau dia sudah dijodohkan dengan orang lain, bunuh jodohnya dan jodohkan dengan." Can malaèkat jhâ' empapèyara colong lèko. Adi bânnè adu'a apal-pal nyamana rè. Lah, kalau kita berdoa, kenapa menghadap atas? Lakar ca'èpon ulama fikih, kiblatta du'a nèka langngè', kiblatta bhâjâng nèka Ka'bah, kiblatta du'a nèka. Dhâddhi as-sama, kaulâ ajunan mon adu'a èpakon ngadhep ka attas, adhebbhâ du'a nèka lakar ka attas, bânnè kèng Allah bâdâ è attas, bhunten. Mangkana Kanjeng Nabi molaè lambâ' nèka makon, "Tafakkaru fi khalqillah, wa la tafakkaru fi dzatillah." Mon mèkkèra, mon abahasa, jhâ' abahas Ghustè Allah, bahas ghâbâyna Allah. Napa-napa polè kaulâ bân sampèyan mèkkèr Allah. Mèkkèr ghâbâyna Allah, bâ kaulâ bân sampèyan atè bân pèkkèran ta' dâpa'. Ta' osa mèkkèr Allah, mèkkèr nyèyor bhâi kaulâ bân sampèyan. Nyèyor nèka è dâlem bâdâ nyèyorra. Marèna nyèyor bâdâ kalonthongan, è lowar kalonthongan bâdâ seppet, war-lowar sakalè bâdâ kolè'. È dâlem mè' bisa bâdâ aèngnga, sannyona lèbât dimma juwa. Èngghi napa èngghi? Karna nyèyor nèka dâ'-adâ' nè'-kènè'. Jhân rajâ, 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 pas aèssè aèng. Sala aèssè aèng pas ghi' manès, sè aberri' ghulâ malaèkat jâ apa juwa. Dâ' mèkkèr nèka ta' dâpa'. Mèkkèr cabbhi, cabbhi rè, Bu'. Cabbhi sampèyan, Bu', padâ poran rè. Cabbhi nèka mon èkocèk kolè'è ngetto', bighina èbuwâng, èkocèk kolè'è. Ta' peddhis, Bu'. Berarti cabbhi nèka sè peddhis? Bânnè bighina. Mon ta' parcajâ bâlik, kolè'è buwâng, bighina kocèk. Ta' peddhis kèya. Ongghuwân, ta' parcajâ oddhiyaghi. Oddhiyaghi lagghu'. Cabbhi nèka bi' sampèyan buwâng bighina, kocèk kolè'è ngetto'. Mon peddhis, entarè ka compo' ghulâ, tapok. Kor ten-ghânten. Engko' etto' sè ètapok kènè. Cabbhi nèka mon kolè'è ngetto' èkocèk ta' peddhis, bighina tho' èkocèk ta' peddhis, panèka polong peddhis. Ghulâ lambâ' toman tanya'aghi bi' na'-kana'. Cabbhi rè sè peddhis apana? Kolè'è apa bighina? Mon ghulâ nyebbhut kolè'è, pastè kalèro. Ajâwâb bighina kalèro, bi' ghulâ jâwâb, "Cabbhi rè sè peddhis colo'nga ko' bi' ghulâ." Lah, mon dâ' iyâ la bhender. Iyâ kan colong sè peddhis, Bu'. Kèng ongghuwân, la coba oddhiyaghi bi' sampèyan. La mèkkèr cabbhi saos ghulâ bân sampèyan ta' dâpa'. Napa-napa polè mèkkèr Allah Subhanahu. Memang semua yang berurusan dengan Allah ka'dinto ta' bisa dijangkau kalabân akal. Jangankan Isra wal Mi'raj. Allah aghâbây manossa pertama kali sè anyama Nabi Adam. Nabi Adam nèka èghâbây dâri tana, Bu'. Manossa nèka èghâbây dâri tana pertama kali. Makè sè mangkèn padâ dâri tana. Bâh, dimma sè èghâbây dâri tana? Kaulâ bân sampèyan adhâ'âr nasè', nasè'èng dâri bherrâs, bherrâssa dâri padi, padina ètamen è sabâ, sabâna tana kèya kakè, Bu'. Padâ tanana. Makè è kèyaè habaib padâ dâri tana, kèng mon kèyaè bân habib ro tana, tana ghâlis sè èghâbây. Mon sè neggu' mik rè tana kobi. Jhâ' ghellâ' padâ kobina bân kakè, Bu'. Mangko' èkobiyaghi bi'-dhibi'ân. Mon rèya, Ka', makè la konèng ghu ghetton, Ka', jhâ' èpelpel, Ka'. Mangkana tèngghu, mon mowana potè, lè'èrra celleng. Bânnè sampèyan, bânnè sampèyan. Sapora, sapora, bânnè sampèyan orèng, ghi. Iyâ, mon sampèyan orèng. Allah menciptakan Nabi Adam itu dari tanah. Karena Nabi Adam seppè kadhibi', akhèrra Nabi Adam ka'dinto mènta sareng, èghâbâyyaghi orèng binè' sè ènyamaè Hawa. Dâri napa Hawa? Nèka dâri tolang roso'na Nabi Adam sè kacèr. Mangkana rèng lakè' nèka tolang roso' sè kacèr èlang sèttong, Ka'. Raghâ, Ka', tako' èlang empa'. Sapa, jâ? Jâ' ajerreng tako' nècat kemmè, Bu'. Èlang sèttong. Sèttongnga 13, sèttongnga 12. Bâh, mon rèng binè' empa' ro dâ' remma. Mon binè' empa' kasoroso'ong pagghun sèttong, kèng lambâ' èontallaghi teppa' ka tembok, pahatal-talan èngghi dhâddhi. Mon sè ta' abinè sampè' matè rowa, lambâ' tolangnga pan èontallaghi, pas èghibâ kocèng, ghibâ buru ka jhâuna jhuwa. Pas èlang tolangnga. Ngara. Mè' ta' lem abinè, bukan bâdâ tor kadhâng nèngghi, Ka'. Mangkana dhuli abinè sè ghi' ta' abinè, jâ. Tako' tolangnga kèng kakan kocèng. Dhuli abinè, dhuli abinè, jhâ' ghellâ' padâ makè akèlè'. Dhuli alakè, dhuli alakè sè ghi' ta' alakè, jâ. Apalagi kèng ta' nemmona alakè engko' padâ mayu. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, Nabi Adam itu diciptakan dari tanah. Siti Hawa diciptakan dari laki-laki, dari tulang rusuk Nabi Adam. Bahkan sebelum Nabi Muhammad, kalau Siti Hawa perempuan diciptakan dari laki-laki, sebelum Nabi Muhammad dilahirkan, Allah menciptakan laki-laki dari seorang perempuan. Pasèra? Allah menciptakan Nabi Isa alaihissalam dari seorang perempuan. Nabi Isa itu terlahir dari Siti Maryam. Sè ka'dimma Siti Maryam ka'dinto ta' alakè, tapè bisa andi' ana'. Inilah laki-laki, kata ulama, diciptakan dari perempuan. Sampè' Siti Maryam ketika ngandung, ka'dinto mator dâ' ka Malaikat Jibril, "Malaikat, kaulâ nèka bâdâ è mihrab, dan kaulâ ta' toman kalowaran, ta' toman èseddhing rèng lakè', bahkan ta' toman èjhelling rèng lakè', ma' bisa ngandung." Kadhi napa jâwâbbhâ malaikat? "Qala kadzalikillahu yakhluqu ma yasha'. Idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun." Kor la apal makè fayakun tolo, Bapak. Begitulah kalau Allah berkehendak. Èngghi napa èngghi? Mon Allah la kadhung akarep, ta' osa maso' akal. Kalau Allah sudah mempunyai mau, rèng binè' ta' toman alakè, rèng binè' ta' toman akabin, ngandung sampè' andi' ana'. Itulah Siti Maryam. Alhamdulillah, è compo' ghulâ mangkèn bânnya' sè nèndhâ. Èngghuwân, Bu. Jhâ' ta' alakè ngandung, Ka'. Ètanya'aghi bi' tatangghâna, "Mè' ngandung, Lè', jhâ' ta' andi' lakè kakè nyambit?" "Tao, Bu, ngarang ko' nèndhâ Siti Maryam èko." Can malaèkat jhâ' por-pora colong, lho. È compo', è compo', Gu. Mon è Sampang tadâ', mon è Sampang tadâ' bhidhâna. Pramèla, Bapak Ibu hadirin. Kau. Kalau sudah menggunakan kun fayakun, adâ' parkara sè malarat. Napa-napa polè coma parjhâlânan sakejjhâ', Ka'. Isra Mi'raj nèka parjhâlânan sakejjhâ', èngghi napa èngghi? Dinyatakan tidak masuk akal antara Mekkatul Mukarramah dengan Masjidil Aqsa Palestina. Nèka jarak tempuh lanjhângnga, jara'na ka'dinto sekitar 1.200 kilo. Dhâddhi, dâri Mekkah dâ' ka Masjidil Aqsa Palestina, 1.200. Mon ta' parcajâ, okor dhibi'. Engko' rèng parcajâ ta' nyarè lako. Ongghuwân. Ini 1.200 itu kalau pakai pesawat, nèka 2 jam perjalanan. Kalau pakai mobil, nèka 2 arè samalem. Mon ngangghuy sepeda engkal, 8 bulân 4 arè. Mon jhâlân soko, sataon satengnga. Mon arangka, 2 taon. Mon agersot, matè nga'-tengnga'anna. Ta' dâpa', sakèng dâri jhâu. Loh, makè jhâu nèka, Al-Imamul Jalil Abdurrahman Ad-Daiba, sè biyasa èmaos bi' sampèyan lambâ' malem Jum'at, "Tsumma arudduhu minal arasy qabla an yabrudal farasy, wa qad nala jami'al ma'arib." Sallallahu alaihi. "Tsumma arudduhu minal arasy." Allah mabâli Kanjeng Nabi dâri arasy, qabla an yabrudal farasy. Tempat lèngghina Kanjeng Nabi ghi' ta' cellep. Orèng mon toju' è korsè, orèng mon toju' è bangku, nèka kan anga' ta' èngghi, Ka'? La Kanjeng Nabi èpaberangkat dâ' ka Masjidil Aqsa, sampè' ongghâ dâ' ka aras, èpabâli polè. Tempat lèngghina Kanjeng Nabi ghi' ta' cellep, artèna Nèka mon èokor bân akal, mèka sampè' buthak ta' kèra èpangghi. Mangkana mon abahas sè berkaitan kalabân kakobâsana Allah, akal torè sabâ' ghâllu, torè ngangghuy iman dâ' Allah Subhanahu. Contona, orèng Bunut Sejati Camplong nè. Nèka sampèyan kan kèng iman nèka. Lambâ' Isra wal Mi'raj ketika terjadi, banyak sahabat-sahabat Rasulullah ka'dinto ta' parcajâ. Orèng sè imanna koko, sajân kowat imanna. Pasèra? Sayyidina Abu Bakar. Bâdâ orèng sè dâ'-adâ' lakar ta' parcajâ dâ' Kanjeng Nabi, sajân co-ngoco. Bâdâ orèng sè maso' Islam, tapè imanna ghi' ta' patè kowat, justru kafir polè. Kanjeng Nabi èangghep abâi-ghâbâi, ta' parcajâ. Orèng Bunut, orèng Sejati Camplong, ta' nyapo' dâ' Kanjeng Nabi. Tapè ketika bâdâ peringatan Isra wal Mi'raj, meskipun ta' maso' akal, hadir ka kanto areng-sareng. Sampè' bânnya' mobil è lowar, ro. Kan sampèyan rombongan, ta' ènggi, Bu? Bâjâna asarèn ka kanto, bâjâna istirahat sampèyan ka kanto, ghi' lowang ongkos, mon parlo sampèyan ghi' sombhângan, karna ghellâ' bâdâ jâtèma bhâreng. Ghulâ jâtèm kèya, Ka'. Ghulâ jâtèm du kalè, Bu. Bapa' ghulâ matè. Embu' alakè polè, matè polè. Mangkèn alakè polè, kèng mandhâr ta' matè, jâtèm tello kalè, ghi' adâ' sè ngosar cèthagghâ sakalè, ko'. Mon parlo sampèyan ghi' sombhângan, sombhângan napa ta' sombhângan, nè? Aberri' napa ta' aberri'? Majâr napa ta' majâr? Panèka nyarèng. Makè ta' aberri' kan samar mon la nyarèngngaghi. Sala ta' aberri', wah, ana' ngèbâ lèma'. Bhunten, pottra nèka lakar kodhu ghibâ ngajhi, ma' lè biyasa saè, ènggi. Amin, Allahumma. Padahal sampèyan ngèbâ ana' ka kanto nèka bânnya' biayana. Sè bâng-ngambâng jâ kan 15.000 jâ. Kèng polana sampèyan ta' mèkkèr dhunnya, mèkkèr ana' ma' lè saè, èghibâ makè tok-ngantok, èghibâ makè sengka. Samoghâ padâ dhâddhi orèng soleh, orèng saè. Amin, Allahumma. Lah, orang Sejati dan orang Bunut sekitarnya ta' nyapo dâ' Kanjeng Nabi. Bahkan orèng bânnya' ta' parcajâ dâ' Kanjeng Nabi. Kaulâ bân ajunan justru parcajâ, justru hadir bân taon, bahkan ghi' nyombhâng. Nèka nunju'aghi imanna kaulâ bân ajunan ka'dinto kèng koko, mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' èbu'-tabu'a, mandhâr imanna kaulâ ajunan ta' èbâ'-obâ'â, mandhâr imanna kaulâ ajunan èpapagghuna. Amin, Allahumma. Ponapa tojjhuna Isra wal Mi'raj? Isra wal Mi'raj ka'dinto, Pak. Isra wal Mi'raj ka'dinto. Sè partama, untuk narèma solat lèma bâkto. Nèka sè partama. Ngghi? Untuk narèma solat lèma. Mangkana solat ka'dinto ibadah sè palèng utama bân sè palèng penting. Sampè' untuk awâjibbhâghi bhâjâng, ta' èbekkassaghi ka Malaèkat Jibril, ta' èpatoro' dâ' ka Malaèkat Jibril. Nabi Muhammad èpanggil langsung sareng Allah. Langsung èparèngè parènta secara langsung tanpa perantara malaèkat. Mangkana ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Shalawatu khamsin kaffaratul lima bainahunna." Bhâjâng sè lèma' ka'dinto saporana dhusa antara sè lèma'. Sampèyan marè abhâjâng dhuhur, ma'siyat ka Allah, kèng mon asar abhâjâng, dhusa marèna dhuhur èsapora. Ma'siyat marè asar, kèng mon abhâjâng maghrib, dhusa marèna asar èsapora. Marè maghrib alako dhusa, kèng mon isya abhâjâng marè maghrib nèka dhusa èsapora. Bilâ saos kaulâ bân sampèyan matè, kèng mon bhâjâng sè lèma bâkto ka'dinto èkalako, èjâgâ, kaulâ bân sampèyan ta' kèra bânnya' asango dhusa dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Kèng sengka. Mangkana ca'na lagu, dâ' roma ca'na lagu, "Dhuhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya ketiduran, subuh itu ketomanan." Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang, apa gunanya hidup bagaikan bungkana pao? Napa maksoddhâ? Bungkana pao nèka makè la rajâ, kèng mon tadâ' buwâna, dâ' paraddhuna, Ka'. Ta' tè-matè omor 100, kèng ta' abhâjâng, tadâ' ghuna. Mangkana ca'èpon ulama, ada tulul umur, ada tulul hayah, bâdâ lanjhâng omor, bâdâ lanjhâng odi'. Napa sè ènyamaè lanjhâng omor? "Man kana umruhu ma'mura." Orèng sè ibadana, orèng sè odi'na èbângon kalabân ibada. Odi' neng è bunut neng 40 taon, omorra neng 50 taon, kèng bhâjâng ta' toman tobâng, pasana ta' toman lowang, bân taon hajji otabâ bân taon umroh, sè andi', sè lo' andi' neng-enneng. Yâ, mon ta' andi' dâmma, Bu? Nèng 50 taon, kèng bhâjângnga ta' toman lowang. Nèng 40 taon, kèng pasa sabulân eppol. Mala mon nèng è kantor è bâreng, obbhu, sakèng dâri hebatta. Amon ghi' tangghâl 30 mandhi lahèr la apasa. Ghi' lem Rebbhu asaor kabbhi. Kapan Rebbhu pagi pas bâdâ pangomoman, ru'yat hilal tidak ditemukan, sehingga 1 Rajab jatuh pada hari Kemis. Pas abhuka kol 7. Bâdâ napa tadâ'? Kapan Kemmissa polè, pas ta' apasa'a kèya, ko'. Arapa, Bu'? Bâri' lopot, tako' lopot polè, ko'. Padahal nèka aslina bonus. Orèng apasa tangghâl 1 bulân Rejjeb, nèka padâ bân apasa 3. Sampèyan ghi' malem Rebbhu la aniyat, Bu'. Karna kalender sadhâjâ menyatakan tangghâl 1 teppa' arè Rebbhu. La asaor, la aniyat. Ternyata arè Rebbhu sampèyan pas lopot. Maka sampèyan ka'dinto ampon èghânjhâr apasa 3 taon. Hebat napa ta' hebat? Saè napa ta' saè? Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Niyatul mu'min khairun min amalihi." Ghân aniyat saos, pas ta' dâpa' ngalako, maka sampèyan ka'dinto èghânjhâr padâ bân sè ngalako samporna. Dhâddhi sampèyan sè ghi' malem Rebbhu asaor, ghi' malem Rebbhu aniyat, karna Rebbhu nyangghu tangghâl 1. Kapan Rebbhu pas burung tangghâl 1, sampèyan pas ngakan, maka sampèyan padâ bân apasa 3 taon ghânjhârânna ampon. Mangkana mangkèn nèka tamaso' palèng saè. Arè Kemmis, pas apasa polè tangghâl 1, berarti ollè ghânjhârân 6 taon sampèyan 2 arè nè. Ongghuwân, Ka'. Orèng nèka mon la niyat nèka mantep, pas ta' dhâddhi, pagghun ètolès bi' Allah. Padâ bân sampèyan pangajiyân mangkèn, engko' kèng ngajhi, kana'. Satèya pokok engko' èpateppa' ko', mabhâghusân niyat ko' ngajhi. Dâpa' kanto, pas ta' ngèdhâ. Iyâ ta' topa apa. Kapan ngèdhing? Kemma holil kana'. Adâ' molè bhâi koca'na ghântheng ko'. Iyâ ta' tageppok jhâ' ngèdhâ. Polana niyat la karè mantep ngajhiyâ. Dâpa' kanto pas ta' ngèdhâ. Ghânjhârânna persis bân sè ngajhi. Mangkana mon bâdâ sè tèdung, jhâ' jâgâi, nyarèyaghi bhântal bân sapo. Motemmo lagghu' sobbhu. Ongghuwân. Nèka mongkèng ta' ngèdhâ. Mongkèng ka niyat, iyâ enjâ'. Ca'na sapa kana'? Ca'na Tad Holil malem makè tèdung ollè ghânjhârân. Oh iyâ, mon dâ' iyâ ngèbâ bhântal bân sapo. Mongkèng entara tèdung billahi molèya bhâi ko'. Bhunten, mon kènè' èkaniyat, bhunten. Mon nèka sè manjheng nèka, duwâ' ghânjhârânna rèya, Ka'. Ta' kèra ngèdhâ mon sè manjheng rèya. Ongghu. Anjing, ghi' ta' lesso tanangnga ka budi, dhâggi' pan ghâtel tanangnga ka adâ', yâ. Jhâ' co-koco rè, Bu', Banser nè du'aaghi mandhâr lanjhângnga omor, amin. Amin, Allahumma. Nèka pangajiyân nèka awal pangajiyân nè jâgâ bulân bânnya' kèyaè èyongghâi ro-moro dhi bâbâ. Alhamdulillah. Du'aaghina mandhâr lanjhângnga, Lè'. Jhâ' ghellâ' amin, dâ' iyâ. Mandhâr lanjhângnga omor maksudnya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Pon. Dhâddhi ibadah nèka mon la niyat mantep makè ta' ngalako, kor lakar aniyat ongghu la ngari' bâring, sampèyan ampon ètolès. Dhâddhi kaulâ bân ajunan omorra 40 taon, omorra 50 taon, kèng bhâjâng èjâgâ, berarti tulul omor, sampèyan nèka lanjhâng omor. Bâdâ lanjhâng odi'. Apa sè ènyamaè lanjhâng odi'? Mon ta' odi', ta' lanjhâng. Apa kakè, Bu'? Mbok teppa' karè ngapa dinna' rè, Pan? Sè ènyamaè lanjhâng odi' nèka lo' tè-matè. Oh, sè lakè' sè akopa' rèya. Mbok teppa' karè lakè'. Arè sè lakè' sè co-koco rèya. Wah, sè lakè' sè akopa'. Jhâ' ghellâ'. Pon, marè ghi' dikaghi, Bu'. Sè ènyamaè tulul omor, nèka omorra ta' kodhu abit, sè penting ibadah èjâgâ, nèka nyamana tulul omor, lanjhâng omor. Nèng 40 taon, nèng 50 taon, kèng bhâjâng èjâgâ, kèng pasa èjâgâ, sodako èjâgâ, nèka lanjhâng omor. Bâdâ tulul hayah, lanjhâng odi', 100 taon, ghi' ta' abâto' lèka, 120, ghi' ta' kellès malèka. Ta' tè-matè, kèng ta' abhâjâng, nèka nyamana lanjhâng. Makana dhâbuna Kè Abdul Malik Tarsawi, "Lanjhâng omor tadâ' ghunana, bilâ ta' bhâghus lakona. Bâli' rajâ Bahayana bhâkal abit è norakana. La ilaha illallah. Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Mandhâr acara mangkèn ka'dinto bâdâ buwâna. Amin. Ponapa buwâna? Kalabân acara mangkèn ka'dinto kaulâ bân ajunan sè rabu onèng jhâ' ibadah solat cè' pentingnga. Sampè' untuk ibadah solat, Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' lèbât Malaèkat Jibril, èpadâpa' langsung dâ' Ghustè Kanjeng Nabi malem Isra. Sehingga mon la bhâjângnga èjâgâ, mon bhâjângnga sajân èpasaè, berarti acara mangkèn ka'dinto bâdâ faidana, berarti acara mangkèn ka'dinto sukses. Dhâddhi acara mangkèn nèka sukses bânnè polana sè hadir bânnya', bhunten. Makè sè hadir bânnya', mon bhâjângnga pagghun ènthèng, gagal acara nèka. Mandhâr bi' Allah èpaistiqomah atè kaulâ ajunan. Amin. Mandhâr èpasajâna saè. Amin, Allahumma. Karena, "Man kana yaumuhu khairan min amsihi fahuwa rabih." Orèng sè ontong nèka orèng sè samangkèn lebbi bhâghus dâri bâri', lagghu' lebbi bhâghus dâri samangkèn. Gara-gara hadir ka acara mangkèn, onèng jhâ' bhâjâng ka'dinto penting, sajân ngastètè, sajân tè-ngatè. Insyaallah kaulâ ajunan salamet sampè' matè. Allahumma. Mangkana Kanjeng Nabi nèka bânnè coma Isra Mi'raj narèma bhâjâng ètto', pas èpanèngalè tempat sè nyama sowarghâ. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka ketika Isra wal Mi'raj èpanèngalè ghâmbhârrâ, buh, sowarghâ nèka ghâjâ' bân lebur, Ka'. Sampè' èdhâbuwâghi bi' Kanjeng Nabi, "Ma la 'ainun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara 'ala qalbi basyar." Sowarghâ nèka tèngal ta' toman nèngalè sabellumma, Ka'. Dhâddhi, mon sampèyan abâyangngaghi sowarghâ èpapadâ bân kebbhun, èpapadâ bân taman, berarti bânnè sowarghâ sè èbâyangngaghi, karna sowarghâ nèka tadâ' tèngal sè nèngalè sabellumma. Enga' napa kapernaan sowarghâ? Adâ' orèng tokang, Ka'. Mandhâr maso' sowarghâ kabbhi. Sungai madu dan susu, tilam sutra berbulu. Aghellâ' polana berbulu rèya. Surga tempat manusia yang bertakwa, yang bertakwa. Tetapi sebaliknya, insan yang penuh dosa akan dicangrep di neraka. Api yang membara membakar tongkengnya. Lanjut, ya, kok. Mon èpabhuruwi ayat cengngeng pana lagu, lanjut, ya, kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Sowarghâ nèka tadâ' bhândhingnga, pas è dâlem koca'. Wah, ma' dhâddhi bânnya'. Tekan duwâ' ghellâ'. Alhamdulillah, itu lagi sajân bânnya'. Agus, deh. Agus, deh, Bu. Ter ta' tè-matè, yâ, Lè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka conto nèka. Nèka tadâ' ghâjina, rè, Bu. Adâ' ghâjina, kèng rat-malarat èbâghi ka nèka, ngawal. Èngghi, ma'-aman, ajâgâ, padahal tadâ' ghâjina. Nèka mon parlo ta' mèlo kakanan, dâ', marè ngakan. Nah, mon cang dikeddhur jâ macem ghi' ta' ngakan. Ongghuwân nèka lakona mèlo ra'-sara'an kèng kakanan ampo ta' mèlo, Bu. Ajâ dhâggi' adântè' kabbhi orèng tadâ' rowa, nyarè bâddhâ pola bâdâ sè ghi' berrâ' rowa. Tèngghu dimma bâdâ sè po-lempo mon ngarè, Bu. Jhâ' pa'-kèpa' kabbhi. Termasuk sè neggu' mik rè kèpa' kèya. Èngghi, mon ta' tèghâ orèng marè ngakan, tèghâ lè' mandhâr bi' Allah pamaso'a sowarghâ bân kam seragam mabudiyân sami. Lo komplek sowarghâ ghu-lagghu maso' sowarghâ seragaman ngajhi kèng lejjhi abuki ya. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Coba ghân dimma ghi' buru kaloppaè. Ro-ro bânnya' bâdâ jhelling. Jhâ' ghellâ' duwâ'. Pandi' ana' tello' dhâddhi lèma'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, bidadari surganya Allah itu, ca'èpon ulama, jhâ' sakèng apa kèng obu'na bidadari sèttong salembâr, obu'na bidadari sèttong, ngala' obu' sèttong, pas èpatao ka rèng bunut, rèng bunut sè andi' binè, kaloppaè binèna, Ka'. Kèng pas enga' apa raddhinna bidadari, jâ? Ta' tao, padâ penasaran ghulâ, Ka'. Yâ, enjâ' toko' nyangghu marè atemmo bi' sampèyan. Kèng bidadari nèka sakèng dhâri raddhinna ca'èpon, Bu'. Mon sampè' bidadari nèka acopa ka tasè', sakèng dhâri ro'omma copana bidadari, tasè' nèka tabâr burung sè accèna, Ka'. Bidadari nèka mon ngènom aèng, sanèka adâ' aèng. Ta' èsalènnaghi, temmo jhâ' lèbâr ma' lè contangan, yâ. Bismillahirrahmanirrahim. Bidadari nèka mon ngènom, Ka', mon ngènom aèng bidadari nèka. Nèka bidadari sakèng dhâri konèngnga sampè' naradhâng, ca'èpon, Bu'. Mon ngènom aèng, aèng dhâri lèsan, aèng dhâri colo', aèng dhâri lèsan sè aghili ka bâbâ rè paddhâng. Kèng mon paraban bunut, sapora. Mon pas aèng dhâri colo' sè aghili ka bâbâ paddhâng. Jâgâna tèdung ajâilân. Mon paraban bidadari. Coman, mala sèttong rèng lakè', Ka', sèttong rèng lakè' budiyân maso' sowarghâ atoro' parèntana Allah. Sèttong rèng lakè' nèka bisa abinè 1000 bidadari. Amin, Allahumma. Emba pas ngoca', "Cong, mon sampè' 1000 jâ apa sè masanga salebbâr rèko?" Pokok pala maso' sowarghâ jâ' salebbârân, Ka'. Asarongan bâri' rè ghâmpang bingkes sangghi. Ta' osa kèr-pèkkèran, Bu', sampèyan, Bu'. Mon sampèyan padâ maso' sowarghâ, maka bidadari nèka coma sebagai dayang. Makè 1000 coma dayang, sampèyan ratona, sè lakè' nèka rajana. Sampèyan budiyân è sowarghâ lebbi raddhin 1000 kalè ètèmbhâng bidadari. Amin, ko, Bu'. Wah, èwa' du'aaghi cengngeng dinna'. Berkat ngala' ghândhuwâ. Sampèyan mon maso' sowarghâ budiyân lebbi raddhin dhâri bidadari. Amin. Mangkana anyo'on ka Allah, mandhâr ta' karowa sè lakè' maso' sowarghâ, makè sampèyan mandhâr padâ maso' sowarghâ. Allahumma. Bânnè ta' karo sè binè' maso' sowarghâ, makè sè lakè' mandhâr padâ maso' sowarghâ. Allahumma. Mon lakè binè padâ maso' sowarghâ, maka sè lakè' dhâddhi rajâ, sè binè' dhâddhi rato, bidadari coma sebagai dayang. Mangkana mon bâdâ mantan, jhâ' du'aaghi karo apolong è dhunnya, du'aaghi mandhâr apolonga sampè'. Jhâ' toro' kadhâng mon bâdâ mantan, ngala' pasèr è atangnga, teppowaghi kong-lekkongnga, mandhâr ta' karo nèser ghi' tennyengnga, mandhâr pagghun nèser sampè' pongkel-pongnga èko. Wah, ngoca', kita doakan kedua mempelai. Mudah-mudahan kedua mempelai ini jodohnya sampai kakek nenek. Mon karo kakek nenek, mon atellak sè ngasaghâ karèna sapa? Jhâ' du'aaghi sampè' kakek nenek, Ka'. Du'aaghi mandhâr ta' asa-pèsa sampè'. Mangkana sampèyan bâ'-embâ nèka, makè la emba, makè la omor 130, makè la ka bâ-binè' la tadâ' parlona. Iyâ, mon la towa kan tadâ' parlona, Bu'. Setrum la tadâ'. Ta' iyâ. Jhâ' bâ-lakè' pas ngoca' ka bâ-binè', "Iyâ, Tè. Makè talpè'aghi mèlo bisa." Tao apa kakè? Mè' ta' satèna jiyâ buwâng jhuko' tejjhina jiyâ ngakan. Oh, ghellâ' nè'-kènè' rè. Mangkana sampèyan, Bâ, sè towa rè, makè bân bâ-binè' la tadâ' parlona sampèyan. Makè la bâ-binè' dâ' paraddhuna sè binè', makè bâ-lakè' tadâ' parlona. Tinggal jhâ' atellak makè la towa. Sè èkaparlo ma'lè pagghun apolong, nèkana ta' pegghâ' sampè' ka sowarghâ. Allahumma. Dina masalah kèng ta' èkaparlo, jhâ' lambâ' la marè parlo. Towa la biyasa. Èngghi. Cang bâ-lakè' lo bisa. Bâ-binè' pas ngoca', "Gor-jâlonggoron." Sambina mon la dâplok la ngala' embu rapa. Mè' ta' todus ka kompoy ajâ. Ijâ nyangghu bisa aè. Cang bâ-binè', mon la dâplok jâ kerso. Kerker so', dâ. Iyâ, kerker jâ ta' maso'. Arè bâgiyân nè' kènèng ro molè, molè kala, lè'. Kala molè, cè' la soro molè, bâgiyân bi' kang. Anè' kènèng neng è adâ'. Ghulâ mon apidato bi' na'-kana' kènè' èentarè tho, Kang. Arè nè' kènèng è adâ' arè. Ngara polana nè' kènè' nyengghu sakanca'an bânnè. Allahumma sholli ala Muhammad. Abbâ, sajjhâm korang dhiddhi'. Korang lanjhâng. Terros sè cè' lanjhângnga ro. Maka mantong kok mana-mana. Korang lanjhâng. Ya, waktu jân bânnya'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, Rasulullah diperlihatkan yang namanya surga luar biasa indahnya. Ternyata èssèna sowarghâ nèka sè palèng bânnya' orèng sejati. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Ma' èpangghi jhâ' rèng sejati, rat-malarat. Bâh, rèng Madhurâ nèka sadhâjâ malarat, Bu. Orèng soghi nèka andi' hotel 70 bighi', dâ', Bu. Andi' saham 80 triliun. Andi' pabrik 80 bighi'. Nèka rèng soghi. È dimma? È Jhâbâ, è Jakarta bânnya' rèng soghi, kan. Mon è Madhurâ nèka palèng andi' mobil, palèng iyâ ka roma tingkat. Nèka termasuk malarat mon bânnèyaghi bân sè laèn, Ka'. Bi' Kanjeng Nabi sè èpangghi è sowarghâ ternyata orèng malarat. Sèra polè mon bânnè orèng Madhurâ? Sèra polè mon bânnè orèng sejati, rè? Rèng Durjân padâ-padâ malarat, dâ. Insyaallah mandhâr teppa' kaulâ ajunan sè ètengalè. Amin. Polana è dâlem bânnya' rèng malarat, Kanjeng Nabi pas adu'a, "Allahumma ahyini miskina, wa amitni miskina, wahsyurni zumratal masakin." Ya Allah, kaulâ paodi'aghi mèskèn, pamatèyaghi mèskèn, bân papolongaghi bân orèng. Arè kèng polana tèngghi, mon ta' tèngghi nyelekè'-nyelekè' ongghâ ka attas. Terros toronna tang sandal pas èghibâ. Jhâ' engko' pèngnga ngara dâ' emma ghi' buru. Haram ghulâ pangajiân nolè sandal èlang. Mon sè towa ta' kèra, sè nè'-kènè' rowa jhâ' seddheng. Mangkana banser bo pangartèyan, èpa ka attas rè, Bu. Arè mon bâ' bâbâ èlang rè, dâ' emma ghi' buru. Hah? Oh, budhe, Bu. Allahumma ahyini miskina, ya Allah, paodi'aghi mèskèn. Wa amitni miskina, bân dhân kaulâ pasèdhâ'aghi mèskèn. Wahsyurni zumratal masakin, bân papolongaghi bân orèng-orèng mèskèn. Nèka du'ana Kanjeng Nabi, Ka'. Kanjeng Nabi mènta mèskèn, odi'. Mènta sèdhâna mèskèn, bân mènta èpapolongaghi bân orèng-orèng mèskèn. Nèka du'ana Kanjeng Nabi. Pola sampèyan ngamallaghina, Bu', mandhi, jâ. Mon ta' ngalto' bhender sapèdana rowa, yâ. Jhâ' rèng ana' du'a soghi tèghâ ngabbhuk ta' soghi. Adu'a mèskèn. Ca'èpon ulama, orèng sè adu'a nèka bânnè pas aobâ mèskèn, kèng èkawaris ta' lebur dhunnya. Dhâddhi orèng nèka bânnè ta' ollè soghi, Ka'. Sayyidina Utsman nèka soghi. Sè ta' ollè nèka lebur dâ' ka dhunnya sampè' loppa dâ' ka akhè-, mandhâr salametta, Allahumma. Ghellongan bânnya', pas sello'an, pas sè bâ' dinang sello' è Tanjung, ro. Èngghi napa èngghi? Kan bâdâ biyasana, èngghi. Pas ghellâng acing-kericingan kabbhi. Bânnè ta' ollè mellè ghellâng. Sè ta' ollè sampèyan sombong polana ghellângan. Pas èopatao ka orèng, "Pèrèng, pèrèng, pèrèng, korang pèrèng." Dâ' mabuk, dessa. Ajiyâ ètong ajâ, sè dinna' ajâ. Arapa kè ta' adâ' iyâ sè kan. Arapa? Sello'ong bâdâ polem-pola. Mon tadâ' sè ètoddhuwâ, ghâteletto' mowana. Hahaha, èko. Dhâddhi orèng mon adu'aaghi bhur nèka bânnè mèskèn, tapè ta' èkalebur, atè ta' nyantol ka dhunnya. Bânnè ta' ollè soghi, soghi nèka ta' kalèro. Sè soghi mon lebur ka dhunnya, sampè' loppa dâ' ka akhèrat nèka sè ta' ollè. Mandhâr soghiyâ kabbhi, amin. Kèng mandhâr ta' leburâ dhunnya, amin. Kèng mandhâr maso'a sowarghâ, amin. Sowarghâ palèng bânnya' orèng mèskèn. Èpanèngalè naraka, "Utalli'tu 'alan nar, fara'aitu aktsara min ahlihan nisa." Bâkto Isra Mi'raj sèngko' èpanèngalè naraka. Naraka sè palèng bânnya' èssèna orèng. Kèng ca'èpon ulama, Bu', bânnè pas cè' lakè' è sowarghâ pas nè'-binè' ka naraka, bânnè. Bisa saja ketika è naraka sè palèng bânnya' orèng binè', è sowarghâ jhughân sè palèng bânnya' orèng, karna lakar ommat Nabi Muhammad ka'dinto bânnya'an binè'èng ètèmbhâng lakè'èng, Bu'. Paè-tambâi kè' lakè'èng bânnya' matè kaadâ' polè. Buktèna jâtèm pagghun bânnya' tho, Ka'. Ongghuwân. Lakar ommat Nabi Muhammad nèka bânnya'an binè'. Mon ta' parcajâ mangkèn buktèyaghi. Orèng lahir mangkèn tatangghâna sampèyan. Lahir binè', lahir binè', lahir binè' sè bânnya'. Èngghi napa èngghi? Jhâ' ghulâ andi' ana'. Bân sakanca'an ghulâ ghi' è pondhuk, ana'na binè' kabbhi, Ka'. Kanca ghulâ nèka bâgiyân sakanca'an sè è pondhuk, sè è Pontianak, sè è Kalpinang. Nèka ketika ètanya'aghi ana'na binè', lahir binè', andi' ghulâ kalowar binè' kèya. Ya Allah, jhâ' la aghâbây lakè' rèya, ca'na ghulâ. Bâh, ca'èpon bâdâ carana. Mon terro lakè'a ca'èpon ongghâ dhi kanan, toron ka kacèr. Kan ghi? Bâh, ghulâ la ngoddhiyaghi ongghâ dhi kanan, kèng sè toron èkaloppaè. Sapa mon nyembè' tè kèpè' saghellâ'? Dhâddhi, ketika rèng binè' bânnya' ètèngalè è naraka, bânnè berarti rèng lakè' sè è sowarghâ rèng binè' è naraka, bânnè. Ca'èpon ulama, ka'dinto bisa saja orèng lakè' dhiddhi' lakar ommat Nabi Muhammad, orèng binè' ka'dinto bânnya'. Dhâddhi, ketika orèng binè' sè bânnya' ètèngalè è naraka, jhughân ta' menutup kemungkinan è sowarghâ jhughân sè palèng bânnya' èssèna orèng. È naraka sè ètèngalè orèng binè' bi' Kanjeng Nabi, mandhâr bânnè orèng binè' sejati. Amin. È naraka sè ètèngalè bi' Kanjeng Nabi, mandhâr bânnè orèng binè' bunot. Amin. Mandhâr teppa' orèng binè' Amerika dhisa. Ngghi, bânnè orèng binè' sejati, tapè orèng binè' orèng sè è lowar. Mon sè è Madhurâ, mandhâr maso' sowarghâ kabbhi. Allahumma. Sampèyan ghâmpang maso' sowarghâ, Bu'. Mon nèka malarat, Bu', maso' sowarghâ, Bu'. Rèng binè' nèka empa' rè, Bu'. Rèng lakè', bu, wajib Jum'at, wajib alako, wajib majâr zakat, wajib hajji. Rèng binè', kaulâ atanya, Jum'at wajib napa ta' wajib? Majâr zakat wajib napa ta' wajib? Ta' wajib, Bu'. Sè wajib lakèna, sampèyan jhâ' ro'-noro'. Alako wajib napa ta' wajib? Ta' wajib. Mon sampèyan alako, kèng sakèng dhâri bhâghussa sampèyan abhânto sè lakè'. Rèng binè' nèka ta' wajib alako sama sakalè. Mon sampèyan alako, kèng sakèng dhâri becca'èng atèna sampèyan nolongè sè lakè'. Aslina, atana' sè wajib rèng lakè', bâkombâ sè wajib, sapowan sè wajib, nyosowè sè wajib. Mè' èobâ, Bu'. Nyosowè, mara pèrengngaghi, pèrengngaghi. Terros kakan spion, terros, terros. Pon, mon akantha hokom, enggak, mon akantha hokom, ghi. Nyosowè nèka sè wajib bânnè rèng binè', Bu'. Rèng lakè'. Boh, mon nyoso ka sè lakè' ghu kennyang na'-kana'. Bânnè urusan kennyang, urusan wajib. Mon abahas hokom, nyosowè nèka tanggung jawabbhâ orèng, ca'èpon ulama fikih, mon bâdâ orèng binè' ta' endâ' nyosowè ana'na dhibi', nèka ta' dhusa, Ka'. Sè lakè' wajib nyarè rèng binè' laèn untuk nyosowè ana'na rèya. Oh, èko. Nyangghuy rowa abinè polè. Bânnè, bânnè abinè polè. Majâr orèng binè' laèn untuk nyosowè ana'. Biyasa lambâ', Ka'. Orèng èsosowaghi ka rèng laèn nèka biyasa. Kanjeng Nabi nèka ta' nyoso ka rèng seppona dhibi'. Kanjeng Nabi nyoso ka Siti Suwaibah, budak binè'na Abu Lahab. Marèna nyoso ka Siti Halimatus Sa'diyah. Biyasa ulama lambâ' nèka èsosowaghi ka rèng laèn, èbâjâr untuk nyosowè biyasa. Karna sè wajib nèka bânnè sampèyan, Bu', lakèna. Artèna, mon bâdâ rèng binè' ka'dinto nyosowè ana', kèng sampèyan nolongè sè lakè', sakèng dâri bhâghussa sampèyan. Mangkana ghulâ yakin sampèyan pastè maso' sowarghâ kabbhi. Amin, Allahumma. Ta' wajib sampèyan nyosowèn. Atana' ta' wajib, bâ-kombâ ta' wajib. Nèka sè wajib, tana', bâ-kombâ, ra-kora, nèka sè wajib. Sampèyan ta' wajib, sampèyan sè wajib karo sèttong, wajib ato'at ka sè lakè', wajib atoro' ka sè lakè'. Iyâ, mon sampèyan wajib atoro', mon bi' sè lakè' èsoro atana', dhuli mangkat. Ngakopa' kakè, Ka'? Biasa aja kali. Padâ kakè jâ, Bu'. Mè' ta' nyaman ka budina, lakar nyaman dâ' adâ', dâ' iyâ. Ongghuwân, bhunten ongghuwân. Sampèyan ta' jib-wajib ponapa? Asli ta' wajib. Kèng sampèyan nolongè sè lakè'. Bâ-kombâ nolongè sampèyan. Mangkana bân bâ-kombâ ollè ghânjhârân, Bu'. Amin, ko' Allah. Ta' bettah sakalè, Pak, karè ngapa dinna' rèya. Mbok du'aaghi sajân ta' tao. Sampèyan nèka, bâ-kombâ kabbhi nèka kèng sampèyan nolongè. Ta' wajib sampèyan, sampè' nyosowè ta' wajib. Mangkana dâlem Islam nèka bâdâ mahram, nèka bâdâ mahram nasab, gara-gara ana' poto. Bâdâ mahram musoharah, gara-gara kamatowaan. Bâdâ mahram rodho', tarètan tongghâl sosowan. Arapa? Èsosoaghi ka rèng laèn. Pasèra sè nyoso ka rèng laèn sampè' lèma kalè sosowan. Lèma kalè sosowan nèka lèma kalè kenyotan, colo' nèka leppas dâri soso. Na'-kana' kènè' nèka. Nyoso, saratta kodhu sabellum 2 taon. Mon omor saghâmi' makè nyoso. Saghâmi' bulân, Bu'. Abu, ka. Mon saghâmi' bulân kan lebbi dâri 2 taon. Jhâ' 2 taon 24 bulân. Oh, billahi molèya bhâi ko'. Pon. Dhâddhi, rèng binè' nèka mala bâdâ sè jhungghâmpangan polè, Bu'. Nè. "Idza matat imra'atun wa zawjuha radin anha dakhalatil jannah." Mon bâdâ orèng binè' matè, mon bâdâ orèng binè' matè, wa zawjuha radin anha, sè lakè' atèna pas lega ketika sè binè' matè. Imma kèng sè binè' ta' la-nyala sabellum sèdhâ, otabâ sè binè' la-nyala, kèng sè lakè' ahli nyapora. Sala sè binè' èsapora, sala sè binè' èsapora. Sampèyan sèdhâ, pas sè lakè' atèna lega ketika sampèyan sèdhâ. Dakhalatil jannah, ta' burung bhâkal maso' sowarghâ. Ghâmpang ta' ghâmpang? Terro napa ta' terro? Matè. Yâ, jhâ' hadissa matè, Bu'. Tapè sè bânnya' matè kaadâ' bânnè rèng binè', Ka'. Bânnè orèng, arapa mè' orèng lakè' serrèng ghulâ ngabâlâ perempuan mengalami masa haid. Mangkana racun tubuh dikeluarkan bersamaan dengan haid. Mangkana rang-rang teppa'na panyakèt. Èngghi, rèng lakè' bân rèng binè' nèka, rang-rang rèng binè' sakè', Bu'. Bânnè kèng tadâ' bâdâ kèng rang-rang. Mon rèng lakè' nèka lekkas, omor 40, kolesterol, asam urat, darah tinggi, kencing manis, kencing paka', kencing celor. Ta' èngghi. Sè nomer duwâ', arapa mè' bânnya'an rèng lakè' matè kaadâ', rèng binè' nèka mon peggel mangkèn, ghighir mangkèn. Dhâddhi, saraf nèka ta' terganggu. Rèng lakè' ghi' lagghu peggel ètahan ka lem-malem. Lem-malem ghi' ta' bârâs, ètembhung polè. Mangkana bânnya' blus-blus buluna, jhâ', Bu'. Bulun. Oh, bu'ung. Tèngghu bâbâ jâ. Kemma bâdâ sè po-lempo ghi' langkèng, Bu'. Adâ', ètembhung ètto bi' kakè jâ. Apana polè sè è bâbâ, jhâ' makè sè neggu' mik kèpa' kèya. Tèngghu rè, Ka', kemma bâdâ sè ros-koros, Ka'. Bok-debok. Jhâ' rèng binè' nèka peggel mangkèn, ghighir mangkèn. Ghighir ka sè lakè', sè lakè' tadâ'. Makè kapo-sapo akandhâ. Asapowan, lopot colo'. Jhâ' lè kabâlâ ko' polana rèng binè' ta' èdhing-kèdhingngaghi. Rèng binè' coma ngoca'. Jhâ' ghellâ' kakè sè èkoca' rè, Bu'. Oh, teppa' ka rèng binè' apa dinna' rè pajhât dhâjâna kakè. Sè nomer tello', arapa mè' bânnya'an rèng lakè' matè kaadâ', ca'èpon ulama, sengaja bi' Allah rèng lakè' èpamatè kaadâ' untuk ajâgâ ana'. Arapa? Karna ana' nèka mon abhâreng embu' ta' kèra mellas, Ka'. Mon èdina bapa' dhâddhi jâtèm, kèng mon èdina embu' ta' dhâddhi jâtèm, kèng mellasan bân èdina bapa' ana' nè. Mon èdina embu', embu' nèka pratèn luar biasa, èkepkep ana' nè. Mangkana mon bapa' matè, ana' abhâreng bân embu', ana' nèka ta' kèra mellas. Lakè la matè, bâdâ orèng ngabinah ka sè binè', bi' rèng binè' nèka ana' sè èpakaadâ'. Sampèyan mon ngabinah ghulâ, Ka', sèttong saratta. Kanèserrè ana' ghulâ padâ bân nèser ka ghulâ. Mon sampèyan siap narèma ana' ghulâ, padâ bân narèma ana' dhibi', ghulâ siap akabin bân sampèyan. Kèng mon bhunten, sapora ta' la'-sella'a ko'. Biasa aja kali. Hebat ta' hebat rèng binè'? Lakè la matè, bâdâ orèng ngabin, ana' èpakaadâ'. Mon rèng lakè', Bu. Apana polè binè matè? Jhâ' binè ghi' odi', jhâ' bisa binè polè. Ta' mon sajati dhiyâ, teppa' rèng lakè' takwa rè. Tako' ka sè towa. Mon Bhângkalan jhâ' tawakkal. Tako' ka sè towa kèng maburu akal. Hebat rèng binè' nèka. Mangkana sampè' bâdâ ca'-oca'an, "Laki-laki itu lebih mementingkan enak daripada anak," èko. Hahaha, èko. Jhâ' jâgâ ajâ saghellâ' tako' lakèna sampèyan sabinè polè nèka, Bu. Mandhâr padâ salamet. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pon. Isra wal Mi'raj, mandhâr bâdâ buwâna. Amin, Allahumma. Ponapa buwâna? Sè partama, ajâgâ bhâjâng lèma bâk. Sè nomer duwâ', kaulâ bân ajunan dâlem kabâdâ'ân mèskèn, dâlem kabâdâ'ân malarat, asokkor ka Allah. Mè' pola kaulâ bân ajunan sè mèskèn, sè malarat nèka sè ètèngalè Kanjeng Nabi è sowarghâ. Allahumma. Sè nomer tello', dhâddhi rèng binè', pangastètè ka kalowarga, pangastètè ka rèng lakè', Bu. Anapa? Karna orèng binè' sè bânnya' ètèngalè è naraka bâkto Isra wal Mi'raj, alasan sè palèng bânnya' ka'dinto ghârâ-ghârâ gagal è dâlem rumah tangga. Bânnya' orèng binè' ta' sabbhâr aladhinè sè lakè'. Mandhâr ta' teppa'a ka orèng binè' sajati. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Pokol 11, Ka'. Terros. Jam tung. Jam tung. Kol 2. Sè lanjhâng tung sè bungkol 2. Nganyanyè ghâllu anyanyè ko. Ngara bhâghellâ' mè' la dânte', kemma ta' luma nyanyè ko. Ara mè' ta' nègghâ orkes bhâi kakè. Jârèya sè nèko, "Ai, kana' Kholil Yasin, kana' entar, arapa? Ampo lagu India jâ' èko." Mandhâr bi' Allah padâ salamet kabbhi, Ka'. Sadhâjâ sè nyombhâng, sadhâjâ sè alako, sadhâjâ sè ngarèna, mandhâr bi' Allah parèng bârâsân kalabân bârâsân dhunnya akhèrat. Sadhâjâ sè nolongin, sadhâjâ sè entar, yâ. Sampèyan mon ta' entar, sukses bân ta' sukses acarana pajhâng sampèyan. Ghulâ makè dâteng, kèng mon sampèyan ta' entar, gagal acarana. Ghârâ-ghârâ sampèyan entar sampè' kennengngan ta' buwâ. Ghârâ-ghârâ sampèyan entar sampè' tempat ka'dinto dâpa' ka bun-budi cè' lanjhângnga orèng, eppol kabbhi, acara nèka sukses. Ghulâ makè dâteng u-jhâu, kèng mon sampèyan tadâ' entar, gagal acara rèya, Ka'. Dhungka-dhungka rè dâpa' makè tadâ' orèng, ghulâ pagghun apidato. Hadirin hadirat, muslimin dan muslimat yang tidak terlihat. Enjâ' pan kalagghuna tatangghâ pas ngoca', "Eh, ta' bârâs èko." Makin sukses, bân sèrrè nèka dâgâ. Asli lesser, Bu. Ajâ makè ghâtel è jâ-kajâ ngara ajâ. Mon cokemmè dessa lè' kana' teka. Ca' ghellâ' toko pas ta' cèthèt la dhiyâ marè nèka. Mandhâr bi' Allah sadhâjâ sè abhânto, sadhâjâ sè alako, èparèngana bâlessan kalabân bâlessan sè samporna. Mandhâr sadhâjâ sè hadir, ta' karowa apolong bhunga neng sa'at mangkèn, mandhâr apolonga sampè' ka akhèr dâlem kabâdâ'ân bhunga. Allahumma. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في الجسد، وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ومغفرة بعد الموت، ورحمة عند الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت، والنجاة من النار، والعفو عند الحساب. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. اللهم اجعلنا وأهل بيتنا وجميع الحاضرين من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان وأهل العلم والخير، ولا تجعلنا وجميع الحاضرين من أهل الشر وأهل الضير، إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد، والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد سيد وعلى آله. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sapora'aghi, Bu, ghi. Ka', sapora'aghi, Ka', ghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.